Mune enseme yemo yokoligia chikula kyensemo yebunge ya Nyaribari Chache oyumulwaniri w'ekyama gya ODM James Kenani igo alenge kumirana na bali bakora segasi asensemo yobuna kyebina biyemo yekoti niko kisi sana nikahama hapa, so I'm voting kisi primary for the first time, na mimi nimeomba kula kanisani nitakupea kula yangu na wata yetu murai wirugete Nyasaye wanjete Nyasaye nera wara watsi ase ngakie yitiralete ubucha ubusaba kwa engulianga nacho nyakobaga okinya nabo yokunchereria obukoreri bwabo ase chinsamo chikuze nabo yogosaba chikura cyabo Nyaribari Chache chenchi eirane ase yakabere na ndi tani nona ase yakabere balire yakwanira mangana wanchirenga kumbwatsi bali chitali kikyanda umutinyo nane ubucha magendero no ararenge ganga yayo yogucunyara kuba gokonya abantu bensemo Nyaribari Chache Rona singa kiga yante bena abaminto baki gatwake chikura chomorembe dolgi chikura no gororo itaramunde kero mundu tiga ebulibaga asabe chikura okunsanana kwa ensemo yebunge ya Nyaribari Chache nigo bukale mokongu igoro ya liabuli lya azimio la umoja ase byamwe bigwanya bya biwosokya duweteregetemba malitana nche Gilbert Kobi.